Masangay ti asawak, ket sigurado nga agur-urayen kaniak. Maragsakan la ketdi ti isagutko kenkuana. Balitok a sinsin ken kuentas. Oh, adda nagballangan iti dalanko. Dua a nagtagikabalio. Isardengko ti kotse. Nakaabungotda. Immasideg ti maysa. Ania kadi ti masapulyo kaniak? Naut-ot ti sugatko. Sino ti nanggandak iti biagko? Sino? Agparbengka. Amangan no agdara ti sugatmo. Palsek ti awanan bain. Diak pakawanen ti asinoman a nakabasol kaniak! Awan asik iti uray asinoman a nakabasol kaniak! Agpeggad la ketdi ti biagmo. Dika kadi mabuteng? Awan kabutengko nga uray pay ni patay! Katukad ti Basol. Napalabas, impakaammo ni Astor ken ni Don Juan ti gagarada no apay a nagpasiudadda. Nasdaaw met ni Don Juan, ngem dina impadlaw. Inawaganna met a dagus ni Don Paeng ket impakaammona ti nagsaritaanda ken ni Astor. Ket dita, binilin ni Don Paeng ni Margarita a saan pay laeng a rumrummuar iti balayda tapno maliklikan ti panagsabat ti dalanda ken ni Astor. Kabayatanna, iti ipapan da Ligaya idiay simbaan, nadlawda ti panagbaliw ti simbaan gapu ta kapimpintor, ket nagpintasen ti aglawlawna. Nakuna ti padi a naggapu ken ni Astor ti kuarta nga inaramatda. Masuron met ni Baket Pipay, isu a kunana a kasaritana ti padi, ket ibagana a dakes ti nagtaudan ti kuarta ni Astor. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Katukad ti Basol! Wen, baro, nasaysayaat no innak ibaga ken ni Padre Marcos ti nagtaudan ti kuarta ni Astor. Ibagak a nagtaud iti kinadakes. Nana Pipay. Saan, Nana Pipay. Saan kadi a nasaysayaat no maammuan ni Padre? No ibagam dayta ken ni Padre, amangan no tumaudto a parikut, ket ni Padre ti madaksan. Ha? Ay, wen, ania? Kanunongak ni Nana Pipay, Francis. Ngem, no pakadaksan met ni Padre, uray saanen. Sige, pumanawtayon ditoy simbaan. Intay pay mang-restaurant, sakbay nga agpasiartayo. O ania, Dagimay, kayatmo dayta sinan balay? Nagpintas. Wen a, kayatko, Dinggas. Ngem, pangikabilakto ngay idiay kitchen? Ha? Wen ania? No koma ta sarilita ti balayta a ket mayat. Ngem saan met. Isu nga saan nga bali laengen. Dayta laengen sinilas ti gatanganta. Napia pay dayta ta usarenta. Sige. Oh, kitaenyo daytoy ginatangko. Ne, ania ngay dayta, kini-kini? Adu, a. Ayan ni Amo Kalalili? Dakayo ti nagkuyog itay. Immunan iti kotse. Urayennatayo kano idiay. Awan kano gayam gatangenna. Sige ngarud. Mangkitatayo pay iti sabali a gatangentayo. Ay, kastoy gayam ditoy siudad, Dagimay. Nagadu ti lako. Saan a kas idiay ilitayo. Bassit ti lako. Kompleto ti lako idiay nagtipunan. Dayta laeng ta bassit ti puesto. Ngem kompleto met ti lakoda. Sabagay a, ket inton bigat, mangkitaakto pay iti gatangek. Ania ngay ti serbi ti kuartak no diak igatang iti kayatko? Ket wen a, Ay na, nagmayat a talaga ditoy siudad, ania. Makaay-ayo dagiti lako. Ay na, maingganyoak a gumatang. No siak ket saanen. Saanak nga gumatang iti komporme, ta sayang laeng ti kuartak. Ay na, im-imutam laeng ti bagim a no kasta. Kas ita, o, gumatangka met a iti pangkoloretem, pulbos, lipstick, ken bangbanglo. Eh? Saanen nga masapul dagita. Ti importante ket agdigos nga kanayon. Sige, makaammoka man laeng. Ala, no nakainanakan, rummuartayon. Ta amangan no agur-urayen di amo. Ta serkentayo kano dagiti pagiinuman ditoy siudad. Bareng adda ni Yellow Butterfly. Ay, nabannogak. Ket kasla diak kayat ti sumurot. Ay, saan nga mabalin a. Intayo ketdin. Ta amangan no ungtannaka ni Among no saanka nga umay. Tigas, agdamagka kadagiti agpapaay iti daytoy a club no adda kabarbaro a babai nga agtrabtrabaho ditoy. Wen, amo. Uray dakayo, Tagimay, Kalalili. Tulonganyo ni Dinggas. Wen, amo. Wen, Among. Urayenkayo ditoy lamisaantayo. Awan kano ti nag-apply ditoy a kabarbaro, amo. Kasta met laeng ti kuna dagiti nagdamagak, Among. Uray siak, amo. Sige. Ditoytayo pay laeng, ket agpaliiwkayo. Ta amangan no aglemlemmeng laeng ni Margarita. Amo, awan a talaga. Huh. Awan ni Margarita ditoy. Wen ya, amo. Awan. Ay, sadino ngata ngamin ti ayan daydiay a tao? O sige, rummuartayo. Ket mapantayo iti sabali a pagiinuman. Wen, amo. Daydiay. Isu daydiay, Dinggas. Asitgam. Ayanna, amo? Diay nakatakder iti igid ti entablado. Ha? Inkan, asitgam. Darasem. Wen, amo. Sabali daydiay a babai, amo. No nakasikig, kasla ni Margarita. Ngem sabali ti rupana no nakasango. Ingguyodnak iti suli, ta idiay kami kano nga agsarita. Nakitak ngarud nga ingguyodnak. Ngem miningmingak a naimbag ti rupana, ket sabali, amo. Siguradoka? Wen, amo. Inarakupnak pay itay. Ipagarupna siguro no ikkak iti kuarta. Ket nagpaarakupka koma, a? Dayta ketdin. Ngem induronko, a. Ken diak inikkan iti kuarta. Sige, padasanyo manen ti agdamag kadagiti mannala ditoy. Bareng adda kabarbaro a kaduada. Ket amangan no ni Margarita. Wen, amo. Wen, amo. Sige. Intayon, Tagimay, Kalalili. O ania, magustuam kadi dayta a kawes, darling? Isuotmo dayta iti rabii. Pangturogmo. Napintas, darling. Ay na, naglamuyot ti telana. Bagaymo dayta. Ket kasta ti kayatko. Darling, kaano kadi nga ikallaysanak? Dika agkanat, ta dumtengto latta dayta a kanito. O sige, ngem kas iti nakunakon, darling, ha? Saanta a mabalin ti agkasiled, ta dinak pay met inkallaysa. Ania? Dayta ti kondisionko. Wen, maawatak, darling. Kalpasan ti ipapaaramidko a balay idiay nagtipunan, ikallaysakan. Ken, kunam kaniak, a kukuak daydiay a balay. Wen, talaga a kukuam daydiay. Imbagak daytan, saan kadi? O sige, ngem ulitek, ha? Saanta pay a mabalin ti agkasiled, agingga nga ikallaysanak. Wen, Margarita, sika ti matungpal. Agtungpalka kaniak, ngamin, agtungtungpalak iti amin a kayatmo. Agsublitayon idiay nagtipunan. Gapu ta awan gayam serbi ti immayantayo ditoy siudad. Siguradoka kadi, amo? Wen. Inton bigat met laeng, agawidtayon. Masuronak iti daydiay a Margarita. Siak a baknang a maysa a mayor ti kumamkamat kenkuana. Masdaawak ngarud, amo. Talaga ngamin a kursonadak. Amo, urayem laengen nga agsubli idiay ilitayo. Kasano ngarud a maammuak no nagsublin? Maammuantayonto latta. Ken mapantayo idiay farm ni Francis. Agdamagtayo idiay. Diaske daydiay a babai. Isu a husto ti pangngeddengmo, amo. Agsublitayon idiay nagtipunan. Masuronak ken ni Margarita. Dina kayat nga agkasilidkami. Ikallaysak kano pay. Saan kadi a dayta ti inkarim kenkuana? Wen, ngem ikallaysak ketdin. Mangnamnama nga ikallaysam. Saanen a nasken nga ikallaysak. Ngamin, it-itedko met ti amin a kayatna. Nagmayatto pay ti biagna. Mayawat amin a kasapulanna. Rumbeng laeng. Ngamin, kasta ti inkarim kenkuana. Sabagay. O ania, Don Paeng? Ituloyta pay ti uminum? Sige. Saggaysata laengen a beer. Kalpasanna, agawidta. Nagtumarka kadin iti bitaminam, Ligaya? Wen, Nana Pipay. Ay na. Napintaska ita iti panagsikogmo a balasangko. Sapay koma ta pudno a babai. Ni Nana Pipay a talaga. Wen a, nasken a babai met ita ti pasngaimo. Ala, sapay koma ta kasta, Nana. Mano la a bulanen ti palabsen ket aganakkan. Wen ngarud, Nana Pipay. Mabiit la dayta nga urayenen. Ay na. Magagaranakon a makakita iti ipasngaymo, Ligaya. Dakayo a talaga. Nana, agyamanak kadakayo, a. Ngamin, nagsayaatkayo kaniak. Nga uray idi kasangsangpetko pay laeng ditoy farm. Ay, ket wen a, balasangko. Saanak met a dakes ket. Wen, Nana, nakasaysayaatkayo. Kasla inakayo iti panagriknak. Wen a, ta imbilangkan nga anak. Dakayo ken ni Francis. Apay a dikay agbakasyon idiay balayyo? Amangan ngamin no kailiwyo metten ti pamiliayo. Agbakasyonakto latta, balasangko. Ngem saan pay nga ita, ta kasapulandak pay. Nana. Wen, balasangko. Kalpasan ti panaganakmo, ti panagbakasyonko. Francis. Francis, agriingka. Oh, apay? Agsakiten ti tianko. Aganakkan? Wen. Itaraykan idiay ospital. Anayko, rummuarsan. Nakapasngaykan, Ligaya. Ket babai ti impasngaymo. Wen, Nana. Siak pay laeng ti makaduam ita. Ta nagawid pay laeng ni Francis idiay dagustayo. Ken tapno makaturog biit. Ta kasano ket parbangonka a naganak. Wen ngarud, Nana. Bareng umayto ni tatangmo ita nga aldaw. Ta kunana met idi naminsan nga umay ita nga aldaw. Nasayaat ngarud no kasta. Tapno adda katulonganyo a mangaywan ken ni Franco. Nasingpet met ni Franco, balasangko. Naalikuteg la no dadduma. Ay na, Ay, nagpintas ti rupa ni baby. Ay, isaklutek koma. Ngem amangan no malukag iti pannaturogna. Ay, ania ngay ti ipanaganyo kenkuana, balasangko? Grace, Nana. Nagpintas a nagan. Parabur kano kadakami ni baby. Isu a Grace ti ipanaganmi kenkuana. Wen a, nagpintas a nagan. No kasta, baro, nagpasngay gayam ni Ligaya. Wen, Tatang. Adda idiay ni Nana Pipay. Ay, innak man ngarud pasiaren idiay ospital. Ngem, sige, baro. Sika latta ti mapan. Saan a bale, ta adda met idiay ni Kabsat Pipay. Isu ti katulongam a mangaywan kadakuada nga agina. Awan met ketdi ti parikut, Tatang. Gapu ta normal ti panagpasngay ni Ligaya. Amangan no rummuaren inton bigat, wenno inton kanikadua nga aldaw. Sige. Inka ngaruden. Ta ad-adda a sika ti kasapulan ni Ligaya. Wen, Tatang. Adda ita, nakaturogen ni Franco. Agsangsangit itay, kailiwnan sa ti inana. Wen ngarud, saan a bale, ta rummuar sa met inton bigat. Wen, kasta ti kuna ti doktor, kabsat. Mabalinnan ti rummuar inton bigat, apaman a mabayadanda dagiti rumbeng a bayadanda. Isu a mapankanto. Tapno adda mangasibay ken ni Ligaya. Ta adu ti imeten ni Francis a bagda. Wen, innakto inton agsapa. Addan kabsat ni Franco. Sapay la koma, ta manayonan pay. Ania? Kapaspasngay laeng ni Ligaya. Kastan ti ibagam. Ket wen a. Sika ketdi met. Nayonanda koma iti dua pay. Ania? Naragragsaktayo no adutayo, Kabsat Pipay. Sabagay a. Uray limada koma amin nga apokota. Wenno innem pay koma kay. Ania? Nalpasen, Ligaya, nakabayadakon. No kasta, mabalintan ti rummuar? Wen, ngem urayenta biit ni Tatang. Addaakon. Naimbag nga aldawyo, Tatang. Kasta met kadakayo ken ni Ligaya, baro. Talaga a naimbag ti aldawtayo ita. Gapu ta nanayonantayon. Addan kabsat ni Franco. Ha? Nagpintasen ti apo? Kasla anghel ti rupana! Dikay naariwawa. Kababain kadagiti tattao ditoy. Ket naragsakak ngarud a nakakita iti apok. Ay na, ni Tatang. Sige, Tatang. Dakayon ti mangubba ken ni baby. Ta siakon ti mangbagkat kadagiti bag. Ay, sikan ti mangubba iti apok, barok. Amangan no maibbatak pay. Awan a, masukatak aya no naknagko. Ania? Dakayo ketdi met. Kabaelak a bagkaten dagita bagyo. Isu a sikan ti mangubba ken ni baby. Sige, Francis. Mas nataltalged nga agpayso no sikan ti mangubba ken ni baby. Ay nan, Francis, barok. Siak man ti mangubba iti apok a ni Grace. O, sige, Nana Pipay. Adtoy, o. Ay na, baby Grace, apok. Naragsakkami iti isasangbaymo kadakami. Ket nangruna a maragsakan da tatang ken nanangmo. Pudno ta kunayo, Nana. Nakaragragsakak ita. Amintayo ket naragsak. Sigud met ketdi a naragsaktayo. Ngem ad-addan a naragsaktayo idi naipasngay ni baby babae. Ania a baby babae? Ket isu met. Babae ngarud, di baby babae. Ay, wen, kabsat. Naragsaktayo. Ket sapay la koma, ta agnanayon daytoy a kinaragsaktayo. Agnanayon ngata ti kinaragsak ti pamilia ni Francis. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti ituloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.